Tallinnas Kopli poolsaarel asub endine kummitoodete vabrik Põhjala, kus kunagi toodeti kummikuid ja kalosse. Täna on tehase keskkonnast kujunemas kultuuritehas. Sel nädalal avati vanad tehasangaarid Tallinna disainiöö festivaliks. Olid näitused, õpikojad, auhinnagala ja kohtumisõhtud. Festivali ühendav märksõna on vajaduspõhine disain. Selle nädala kultuurisündmus number 1 Tallinnas on disainiöö festival ja toimub see juba 15. korda. Ja meie siis slogan on see aasta vajaduspõhine disain, et püüame siis välja selgitada, kuidas disainer siiski oma elukutsel ja erialal saaks ennast rakendada, ennast teostada, võttes ikkagi arvesse neid natuke piiravaid tegureid, mis meil praegu kogu keskkonnas ees ja maailmas on. Ja ka koroonaga seoses tohutud muutused ka toote valikus. Esikolmikus on siis visiir nüüd, jah? No, see on nagu nii ja näide, kui kiiresti on võimeline hea disaini tiim koos tootjaga reageerima muutustele siis maailmas. Disainiöö festival annab välja ka tootedisaini auhinda Bruno. Tänavu on elustiili, elukeskkondliku disaini ja insenertehnilise disaini valdkonnas kandideerimas 24 toodet. Põgus pilk nominentidele. Disainerid on ka nagu väga teadlikuks muutunud nagu keskkonna mõttes ja keskkonnasäästlikkuse mõttes ja väga palju ikkagi taaskasutust ja siukst, väga siukst andekaid lahendusi, millest me kõik saame oma luusi asju teha ilma kormamata siis seda planeeti nimega Maa. Siin on nüüd tegemist välimööbliga N30, autoriteks Pavel Sidorenko ja Vitali Valdanen. Need istmed on valminud siis plastikjäätmete purustamisest tekinud uuest materjalist. Nii et see siis ei karda ilmastiku, ei pehki. Linnast peab väga hästi vastu, aga sellist tööd ei jaksa disainer ise investeerida ja sellist asja hakkad tegema, tal peab telli olema. Siin on nüüd hea näide taaskasutatud keraamikast. Võibolla mida kohtab nagu vähem, aga see on jah nagu nulljäätme projekt ka noore disaineri koostöös fotografiska restoranide ja siis ka disaini õppejõududega. Nii et vana keraamika on taas üles sulatatud ja loodud robustne, aga siuke kaunis uus keraamiline vorm. Ja autoriks on Rita Rebane Longs. Ja siin on üks hea näide. Kas te kujutate ette, et te võiksite kanda kõrvarõngaid, mis on valmistatud, purustatud kanamunadest? Selle autor on Laura Saks. Kuidas tänapäeval te selle disainile lähenenud olete? Meil on ju tohutult palju asju. Ja vaat, nüüd ongi, disainerid on olla või mitte olla küsimuse ees. Et ühest küljest me oleme õppinud tegema uusi asju ja teist küljest me võitleme kogu aeg selle maakera risustamise vastu. Ja siin on nüüd siuke sotsiaalse disaini näide, mida siis on vedanud Reet Aus koos oma meeskonnaga. Ja selle mõte oli see, et esiteks, kuidas hakata ära kasutama tekstiili jääke, mille kohta tuleb aastal 25 Euroopa seadus, et iga tootja peab vastutama oma tekstiilijääkide eest ja moelooja. Ja teiseks anti nagu väljakutse ja kaasati erivajadustega naisi ja ka vange. Uuskasutuskeskus varustas tekstiiliga ja mis eriti rõõmusta oli see, et naised, kes seda tegid, ei olnud nii ammu tunnud nagu tegutsemisrõõmu ja seda entusiasmi. Me oleme praegu saalis, kus näeme ka tudengite töid. Milline roll üldse on tänasel disainiööl tudengite panus? 9 aastat ilmselt juba järjest me oleme loonud sellise platformi, et kõik Eesti disainikoolid saavad olla ühise katuse all ja demonstreerida oma võimekust. Praegu on seljad kokku pannud 4 Eesti kooli ja meil on alati ka mõned väliskoolid. Siin on Riina Õuna magistritöö Londoni disainikoolis, kuna aina rohkem veganeid pöördub ka disainerite poole, et nemad ei ole nõus looma nahast kandma aksessuaare, et mis oleks see alternatiiv, sest praegused kunstnahast on ikkagi väga süteetilised. Ja hakkaski tegema Riina Õun kombucha jäätmetest sellist nahataolist materjali. See kombucha on teeseen. Teeseenele tuleb siuke tselluloosi kiht peale, mida siis töödeldakse ja värvitakse.
saame me rääkida ka mingitest suundumustest ja trendidest või see võetakse kõike kokku ühesõnaga koroona ? Hästi palju disaini valdkonna tuleviku elukutseid on seotud meditsiiniga, nanotehnoloogiaga, biotehnoloogiaga, uute materjalidega. Nii et järgmine suur asi ei ole üldse asi. Vaid see on teenus, see on suhtumine, see on sotsiaalne mõju kogu keskkonnale ja ühiskonnale. Võt, et praegu me oleme siin ikkagi nagu asjade maailmas, eks ole, toolid, puust, siis paekivi ära kasutatud. See on siis möödunud aeg? Ei, see ei ole möödunud aeg, sellepärast, et toole, kus me neid õilsaid meditsiinitehnilisi ideid välja mõtleme ja istuda tahame, on ikka vaja ja voodid välja puhkamiseks. Ja peale selle disainer, kes ju tuleb, astub ülikooli, ta peab arendama välja ka oma käelisi oskusi ja stiliseerimisoskusi ja kõik ka selliseid pragmaatilisi ja praktilisi oskusi enne, kui ta hakkab siis suuri asju lahendama. Muidugi see tool võiks olla siin ka selline, et see laeb su telefoni ja kutsub, eks ole, Bolti kohale, kui on vaja siin kuhugi viia. Ameerikas on isegi sellised teenused, et sa võid kutsuda nagu Bolti endale WC vajaliku kohta keset linna. Nii et arendusruumi on, et kõige nagu ideaalsem disain toode on siis selline, mis on seotud koos teenusega. Mm-hmm. Et see on siis nagu see tänane ja omnepäev.